Faccio una foto? Cristo Redentore Stai facendo? Proverle Guarda Cristo Redentore Guardami per bene, dai Mi vedi? Madonna, questa è una torre Vincino alla macchina Vincino alla macchina Vincino alla macchina Vincino alla macchina Facci una foto Facci una foto Vincino alla macchina E' un po' di più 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 Vincino alla macchina E' un po' di più E' un po' di più E' un po' di più Vincino alla macchina Zia Stiamo tutti pensando che dobbiamo andare E' tra quelle o cose? Sì, ma vieni qua Arricchianetto c'è una chezza 250 euro Io ce l'ho già fatta 5 euro L'ho fatta a tutti Sì Sì Vieni a me Se lo prendi è fotogenico Prendi a posta Grandemente se la vuole No, solo la ce la vuole E' già Vieni a me Vieni a me, un belone mie Una sola Una sola Una sola Eh, hai fatto lì Assaggiali Se lo faccio Ma non la faccio No 5 euro Bene Come c'è Voglio Vieni qua Vieni qua Non mi marami Ma oggi vuoi grazie Allora io avevo solo io C'erano male Allora io avevo dice No, vada a lei Tutte e due Non vengono Non vengono E' stata in medicina, non ci dov'hai più antibiotico? Eh, non ci dov'hai più Te la faccio io una Una foto e basta Eh vabbè, l'aerosolo O te e l'aerosolo Io con l'aerosolo in mezzo Ti vedo un bel bacio Ci vado a te Vado un bel bacio Non c'è un bel bacio Bastino un bel bacio Per la porra Voi ho inserito il biett Ah Si, si Vado un bel bacio No, ti fa la foto Vecchia al cibo Il filmino è diretto di Daniele Lanzi Lotta Si tratta di un piccolo numero e uguale La testa di Daniele Lanzi Lotta Guarda come ho fatto bene Dile la verità, ti l'ho fatta bene, vedo. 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 Dile la verità. Dile la verità.